Ko Pinay tētahi whakaari hou e hia kē nei ōna reo, ka mutu ko te reo Māori tētahi. Ko ērā atu ko te reo Pākehā me te reo Whiripino. He momo whakakitenga rerekē te hanumitanga o te reo Māori me te reo Whiripino, e ai ki tēnei pūrongo a Crystal Lee Brown. Kia ora. Kia ora. He whakaari manawa reka e hanumi marika ana i ngā ahurea e rua. We also say a e i o u. Te ahurea Whiripino. Yung chocolate bars, Cadbury. Yung baby milk nyo, Anchor. Me te ahurea Māori. Ko Kai Tahu tōku iwi. Āe, he rerekē ngā āhuatanga engari ki ahau he ōrite ngā āhuatanga o te manaakitanga, te whakawhanaungatanga, te rangatiratanga i roto i ngā ahurea e rua. Hei tā te kaituhi me te kaiwhakaari matua, i waihangahia tēnei whakaari i te korenga o ngā kaituhi Whiripino ki te rāngai. Mahal kita. Our stories are as valid, as valuable and as blossoming in the industry right now and yeah the reason I wrote Pinay was I was very discouraged by the fact wow we're an invisible minority amongst the minorities. Hei tā Marienne he hua te whakaari nō ōna wheako. Being a um you know a migrant and seeing other brown people who love food, who love family, who you know tautoko all of these um things that are bigger than themselves and not just thinking as an individual but as a as a tribe or as a community, that's something I definitely always respected and acknowledge and our sense of joy when it comes to the importance of family, waiatas, dancing. A e i o u uhuku uhuku munu puru tu fu. Hei tāna, me kore ko te iwi Māori i tau ai tana noho ki tēnei whenua. I'm having kumara. Yep, it's kamote. It was definitely acknowledging tangata whenua that it's it's what allowed me to feel so stable and grounded in Aotearoa and as well as not forgetting that I'm Filipino at heart. Ko ngā āhuatanga Māori i roto i tēnei whakaari o Pinae, ko ngā waiata Māori, ko ngā karakia Māori, ngā karakia Katorika, anō hoki ko ētahi o ngā toro waiwai o tētahi o ngā kanikani i roto i te whakaari nei. Thank you Salamat I mean just thank you. Ka tū te whakaari ki te whare tapere o Basement ki te pokapū o Tāmaki, tae noa ki te 24 o Hereturikōka. Crystal Lee Brown, Te Karere.